Umphathiswa wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uGayton McKenzie uzibophelele oluntwini ekwakheni inkqubo yamanqindi. Kubuhlungu ukubona into oyithandayo nento oyaziyo uba ikuthathe yakubeka phi na elizweni uyibone iphela. Kodwa ke namhlanje uminister wethu Honorable uGayton McKenzie usenze assured into yobana kuza kubakho i-change. Kutheni le nto sivuya? Okokuqala into ayithethileyo endenze ndaqomba sibheke endaweni ukuthi kuzawulungiswa i-Orient. Ebeka iintsuku ezikude wabesithi if siyafuna uyiqinisekisa loo nto masiye phaa e-Orient Monday sobona into eyenzekayo kwi-Orient. Ziziteps ezibalulekileyo ukuthi ngoba kaloku laa ndawo yindawo nathi esasiba siyigcwalise ngabantu abasilandelayo sisilwela kulaa ndawo. Kumnandi ke namhlanje ngoba i-boxing yethu isesona sport si-achivayo kakhulu ngakumbi naphesheya. Abafana bethu bamane besiza neetayitile, nothi nje iitayitile nje baza neetayitile ezibambekayo oma-WBO oma-IBF. Kodwa ufumaniseke ukubana ezi sponsor le boxing yethu ayinazo isponsor, ayikhuthalelwa ukubana ibe kanti iyahlonipheka ngobana kuphambe imali kuyo. Kodwa ke ngoku ngenxa yakhe ke ngoku uminister wethu uyasithembisa ezi zinto uba ziza kwenzeka. Kuluvuyo ke kuthi ngoba kaloku into ebuhlungu eyenzekayo ngakumbi kubantu abangayazi uba kwenzeka ntoni kwi-boxing. Ubana uyawubona ibhoxa e-TV ibhikwe zonke ezibhanti ingathi kuqhekeqheke, kodwa once iphela i-career yayo down the line kudlule nje unyaka okanye kudlule iminyaka emibini uve kuthiwa le boxa ayinamali. Loo nto ke ngoku iqinisekisile umane uminister wethu into yobana izawuphela. Ixaba Boxing Promoter ithi chulumance kakhulu linyathelo likaminister lovuselelo umdlalo wamanqindi ingakumbi kwi-Buffalo City Metro. We travel the world, we go with our boxers and we are hosted in extremely good venues. So hence would appreciate the intervention as it were, so that when our colleagues and our peers are coming into a venue of heritage, it is a venue of heritage, but that is classic as well. Uminister wezemidlalo uthi ingxaki ekhoyo kumdlalo wamanqindi akho mntu uzanga phambili oxelayo imicelimingeni ekujongene nayo kwaye nendlela enosonjululwa ngayo. Ethetha kudliwano-ndlebe uthethe ngolu hlobo. Boxers are being exploited in this country. You know, as I said, there's a benevolent fund for boxers. If they are injured in the ring, that money is gone. That money is gone, so we mustn't hide this type of stuff. Now, if somebody gets a head injury, imagine you've contributed your whole life to that boxing life, and the money is gone. So what I want to do, this is the first one. The next boxing symposium we're going to have, like this one, is for boxers only, where we are going to see and talk to them and tell them, these are the new rules. What would you like to see us implement? We are government. We don't have all the ideas in our head. We must be led, we must lead, but we must also be led by other people's ideas. So for promoters that exploit boxers, no more under my ministry shall a boxer go in the ring and be paid 1,000 rands for a fight. No more. I will never allow that. I will not even allow a boxer to go into the ring and be paid 5,000. It's exploitation. I can never allow that. And we can't just sit back and see people exploiting our boxers. Go fight. There's a 4,000 rands. I will never allow that. So there's going to be rules, there's going to be new rules, and there's going to be action taken. We are the givers of licenses. Now if a promoter pays you 4,000 rands to go and risk brain injury, we will not give such promotion licenses. That's why I want to have a one-on-one with the boxers only.